All right. Well, hello everyone. こんにちは、ようこそ。Now we're going to open up and look at the Bible together. 今から一緒に聖書を読んでいく時間になります。And right now at this church, we're studying through a part of the Bible called the Gospel according to John, 今この教会では聖書の中のヨハネの福音書っていうところを見てます。which talks about the life, death, and resurrection of Jesus. ここにはイエス・キリストの人生、死、そして復活が書かれています。But actually, for the next 3 weeks, we're going to look and we're going to talk about Christmas from the Gospel of John. これから3週間かけてこのヨハネの福音書からクリスマスについて話していきま And す。 so, as you know, this is going to culminate ultimately on the 22nd with a big Christmas celebration here. そして最後には22日の日曜日にここで大きなクリスマスのお祝いをします。And this year, we want everyone to have an opportunity, as many people as possible, have an opportunity to hear about the good news of Jesus at Christmas. And so we're going to have 3 services on that day at 10, 12, and 2. 今年は本当になるべく多くの人にこのクリスマスにイエス様のことを知ってほしいと思っているので、10時、12時、2時と3回礼拝をします。And so in your bulletin today, there's invitations both to that as well as to the jazz concert. なので入ってきた時に配ったパンフレットの中にそれの招待状とジャズコンサートの招待状も入ってます。And I know that many of you have already done this, but I just encourage you to take those invitations and think, who do I want to invite? Pray for that person and then give it to them. Bring them with you. なのでぜひそれを見て誰を誘いたいか考えてその人のために祈ってそれを渡して一緒に来てみてください。Also, today, actually, is the 2-year anniversary of this church starting. で今日はこの教会が始まってから2周年になります。Yeah, so praise God. Yay. We didn't get a cake because we're going to have 3 cakes on Christmas, so you know. クリスマスに3つケーキ食べる予定なので今日はケーキはありません。But, as a church, our goal, what our mission is to worship God and to lead many other people to worship God in Christ. 本当にこの教会の願いっていうのは自分たちが本当に神様を礼拝してそして他のたくさんの人たちが神様をキリストにあって礼拝するように導くことです。 So we just thank God for all the ways He has blessed us and shown us grace over the past couple years. 本当にこの2年間神様がたくさんの恵みとこの本当に祝福を与えてくださったことを感謝します。 Okay, so jumping into John's Gospel, it begins with a prologue that is packed with deep theology about Jesus, about how He came into the world. このヨハネの福音書の一番初めにはイエス様についてそしてイエス様がどうしてこの世界に来たのかっていうことについてのすごい神学的に深い前書きが書いてあります。 But ultimately, it's talking about Christmas. けどそれは究極的にはクリスマスについて話してます。 And while the other Gospels in Matthew and Luke talk about the story, the narrative of Christmas, John talks about what Christmas means. マタイとルカっていう他の福音書を書いた人たちはクリスマスのお話をこう書いて始まるんですけれども、ヨハネはそれがどういう意味をしていたのかっていうことを言って始まります。 And we're going to start today by reading together the section from John 1 that we'll look at. で今日見ていくヨハネの一章の部分を読んでから始めたいと思います。 So it's in your bulletin as well and on the screen. パンフレットにもありますし、ここにも出ます。 John 1, starting verse 4, it says, In Him, this is Jesus, in Jesus was life, and the life was the light of men. The light shines in the darkness, and the darkness has not overcome it. The true light, which gives light to everyone, was coming into the world. He was in the world, and the world was made through Him, yet the world did not know Him. He came to His own, and His own people did not receive Him. But to all who did receive Him, who believed in His name, He gave the right to become children of God, who were born not of blood, nor the will of the flesh, nor the will of man, but of God. ヨハネの福音書の一章4節からです。この方には命があった。この命は人の光であった。光は闇の中に輝いている。闇はこれに打ち勝たなかった。すべての人を照らす誠の光が世に来ようとしていた。この方は元から世におられ、世はこの方によって作られたのに、世はこの方を知らなかった。この方はご自分のところに来られたのに、ご自分の民はこの方を受け入れなかった。しかしこの方を受け入れた人々、すなわちその名を信じた人々には神の子供となる特権を与えになった。この人々は血によってではなく、肉の望むところでも人の意志によってでもなく、ただ神によって生まれたのである。So one of the great traditions about Christmas that's the same in my home country, the United States, that's also the same here in Japan, is Christmas lights. アメリカでも日本でも共通のクリスマスにやるすごいいいことの一つでクリスマスライトです。Japan loves Christmas lights. I mean, there are really intense, amazing illuminations. で日本でもたくさんのいいすごいイルミネーションがあります。For about 6 years, my family and I, we lived in Osaka, and we used to love to go drive down Midosuji Street, where they have the Osaka Festival of Lights, all these lights lining for several kilometers. でセス一家は6年半大阪に住んでたので、その時はこの御堂筋通りですごい何キロにもわたってイルミネーションがあるので、それによく行ってました。Or you can go over to Kobe, and they have what do they call it? The Luminarie display there, very famous. で神戸に行けばもちろんルミナリエがあります。But in Kyoto, of course, Kyoto's the best, right? So there's at least 3 or 4 huge light displays here.
今日京都も負けてなくて、少なくとも3つぐらいのすごい大きなイルミネーションがあり The ます。 Arashiyama and the Botanical Garden, and then there's a huge Christmas tree in Kyoto Station. で嵐山と、あと植物園と、あと京都駅に巨大なこのクリスマスツリーがあります。 In the United States, people often will decorate their houses with lights, something that looks a little bit like this. アメリカではいろんな人が自分の家をこうやってクリスマスライトで飾ります。 And so, my family, we had this tradition is that at Christmas time, we'd all get in the car and we'd drive around town, listening to Christmas music and look at the lights. 先生が子供の頃は本当に家族で毎年クリスマスになると車に乗ってクリスマスの音楽をかけてこうやっていろんな家の明かりを見に行ってました。 Of course, sometimes things get a little out of control. で時々やりすぎみたいな家もあります。 Yes, this house is actually the house that my dad grew up in. 実はこの家で先生のお父さん育ちました。 No one from our family lives there anymore, but they drove past it a couple years ago and they're like, whoa, it's very decorated. でその時は別にこんなんではなかったんですけども、数年前にこうたまたまもともと住んでたとこ通りかかったらすごいことになったので驚きました。 Yeah, and I especially enjoy the tradition of lights because it actually preserves an authentic meaning of Christmas. でこのクリスマスライトはクリスマスの本当の意味っていうのをこう残しているのですごいいい習慣だと思います。 Christmas is not actually a romantic holiday. クリスマスは元は本当に恋愛のこのホリデーというわけではありません。It's not actually a holiday for giving presents, going shopping, or eating cake. プレゼントをあげたり買い物に行ったりケーキを食べるためのものでもありません。 Santa Claus is not the actual main character of Christmas. もともとのクリスマスの主人公はサンタさんではありません。 Christmas is actually about Jesus. It celebrates Jesus coming into the world. このクリスマスっていうのはイエス・キリストについてのもので、このイエス様がこの世に来たことをお祝いする日です。 And one of the images that describes Jesus coming, as we just read in John 1, is that Jesus is a light. で今ヨハネの一章で読んだようにイエス様がこの世に来たことを表すイメージの一つが光として来たということです。 Now, Christmas is history. このクリスマスは歴史上に実際起きたことです。 It's not that Jesus was born on December 25th. We don't actually know what day he was born. 実際にイエス様が生まれた日っていうのは多分12月25日ではないと思いますけれども、 But he was born. He's an actual person in history, and Christmas celebrates his birth. 今日イエス・キリストが歴史上の実在した人として生まれてっていうのは本当に歴史上の事実で、それをお祝いする日がクリスマスです。 And about 2,000 years ago, a Jewish girl named Mary was living in a tiny rural village in the middle of nowhere, Israel, when a messenger of God came to her. 大体2000年ほど前にイスラエルの外れにある小さな町に住んでたユダヤ人のマリアっていう女の人のところに神様の使いが来ます。 And Mary was told that she would miraculously become pregnant without sexual relations, and she would give birth to a very special baby to whom she was to name Jesus. でこの神様の使いはマリアに、このマリアは性行為をすることなく神様の力によって子供を授かって、その特別な子をイエスというふうに名付けるように言われます。 Now, her fiance, Joseph, didn't believe this story, understandably, so God sent a messenger to him as well to tell him that the baby to be born was indeed to be the Son of God. マリアの婚約者だったヨセフはその話を信じなかったんですけれども、この神様がまた使いをヨセフにも送って、この生まれてくる子供は実際に神様の子供であるということを言います。 And at that time, Israel was governed by the Roman Empire. その時当時のイスラエルはローマ帝国によって支配されてました。 And so Caesar Augustus, this guy right here, decreed that everyone had to go back to their hometown to be registered so they could pay taxes. でこの皇帝アウグストゥスっていう人が、このローマ帝国にいる全ての人が自分の生まれた町に戻って、そこで登録をして、この税金のための登録をしなきゃいけないということを言いました。 Joseph was from the city of Bethlehem. ヨセフはベツレヘムっていう町の出身でした。 So even though Mary was about 9 months pregnant, they had to make the 150-mile or kilometer journey over 30 hours of walking back to Bethlehem. なのでマリアは妊娠大体9ヶ月目だったんですけども、150キロ歩いて大体30日歩いてこのベツレヘムに帰っていく必要がありました。 When they arrived, the city was totally packed because lots of people had come for the registration. で着いた時にはたくさんの人がその登録のために来てたので、本当に街いっぱいでした。 They tried to get a room somewhere. でどっかに泊まろうと思いました。 But every hotel, every inn, every ryokan, every capsule hotel was completely booked. あらゆる本当にホテル、旅館、カプセルホテルがもういっぱいでした。 Have you ever been in a situation where it seemed like everything crazy that could happen happened? 皆さんもこんなことが起きたらやばいと思ってたことがあらゆることが起きたっていう経験ないでしょうか。 That must have been what it was like for them that day because Mary was in labor. でこの日のマリアとヨセフにとってはそんな感じで、マリアは本当にそこで子供が生まれそうになります。 And so the only place that Joseph could find was an animal stable. ヨセフが見つけれたのは動物小屋だけでした。 And it was there in a barn that the Son of God was born, その動物小屋の中でこの神の子が生まれます。 where the creator of the world came into this world as a baby born to a poor family in a barn.
この世界の作り主である神様は本当に赤ちゃんとしてこの世界に来て、そういう小さな動物小屋の中で生まれます。And I think we can understand then why John says that not everyone recognized Jesus as the King of Kings. なのでここでヨハネがこの世界の人がこのイエス様を本当に王の王として知らなかったって言ってた理由がわかると思います。But what was happening that night, 2,000 years ago, John says, was this, that the true light, which gives light to everyone, was coming into the world. 今日2000年前のその時に起きていたことをヨハネは全ての人を照らす、その誠の光が世に来ようとしていたっていうふうに言ってます。Now remember, John writes this to us as good news. ヨハネはこれを良い知らせとして私たちのために書いてます。Why is Jesus described as a light coming into the world, and why is that good news for you? なんでイエス様はこの世に来た光として書かれていて、それが皆さんにとっても良い知らせなのでしょうか。It's because we were in darkness. それは私たちが暗闇の中にいるからです。Have you ever experienced total darkness? 皆さん本当に真っ暗闇で何も見えないような暗闇を経験したことありますか？ I have a friend who was taking scuba diving lessons for underwater cave scuba diving lessons. ある友達がこの海の中の洞窟にこうスキューバーダイビングするのを習ってました。Now, scuba diving in and of itself is dangerous, but when you go into a cave underwater, there's only one way out. でスキューバダイビング自体が危ないことなんですけれども、特にこの海の中の洞窟に入っていくと出口は一つしかありません。 And the further you go in, the less light until ultimately there is absolutely no light. You put your hand right in front of your face, you can't even see your own fingers. で奥に行けば行くほど明かりはなくなって、最終的には本当に真っ暗になって自分の目の前にある手ですら見えなくなります。 And in the cave that he was diving in, there was a guide rope that went throughout the length of the cave so you could find your way in and out. でその友達がこうダイビングしてた洞窟にはロープが張ってあって、そのロープをたどっていくと入ったり出たりできるようになってました。 And the diving instructor said, no matter what you do, don't let go of the rope. でインストラクターの人は何があっても絶対ロープだけは手放すなっていうふうに言ってました。 Well, he was going through, and for some reason he had to adjust his goggles or something, so he let go of the rope for just a second. でその友達はどんどん入っていったんですけど、どっかでなんかゴーグルを直さなきゃいけなくなって一瞬だけロープから手を離しました。 But when he reached back out to grab the rope, it was gone. でもう一回掴もうとしたらもうそこにロープありませんでした。 And so he started reaching around in the water, and he couldn't find it. なのでやばいと思って頑張って探そうとしましたけどありませんで And し then た。 this movement made him start to float でそうやっ around. て spin. なんか頑張ってやったのでこう自分の体もぐるぐるしてきまし And た。 it was pitch black to where he said he couldn't even tell which way was up and which way was down. He's just trapped in this underwater prison. なので真っ暗だったのでどっちが上でどっちが下かも分かんなくて、本当にこの水の中の暗闇の中に閉じ込められてました。 It was a horrifying experience, and it would have been deadly でむっちゃ怖くて、もしかしたら本当に死んでてもおかしくない状況でした。 until his instructor turned on a light. けどインストラクターがこの懐中電灯で照らしてくれました。 But you see, that's us right there. 私たちも同じような状況にいま You す。 see, in our lives, we are lost in darkness. 私たちは自分の人生の中で本当に暗闇の中で迷子になってます。 God is life, but each one of us have let go of that lifeline, our connection to God. 神様が命であるのに、本当にこの命である神様につながっているロープを私たちは手放してしまってます。 We are spinning in total darkness. We don't know which way is up, which way is down. で本当に暗闇の中で迷子になって、どっちが上でどっちが下かも分かんなくなってます。 And darkness is death. そしてこの暗闇っていうのは死です。 God is life, but to be separated from Him is to be cut off from life. 神様が命なので、この神様から引き離されるっていうのは本当に命から引き離されることだからです。 But light has come into the darkness, into this world to give us life. けれども光がこの世界に、この暗闇に来て本当に私たちに命を与えてくれます。 Jesus is the light that gives us life. イエス様が私たちに命を与えてくれる光です。 And that's what Christmas, that's what the baby in the manger, that's what it's all about. それこそがこのクリスマスが本当に貝羽桶に寝てる赤ちゃんが意味しているものです。 I want to highlight three things that John chapter 1 says about the light of Jesus. 今日はヨハネがこのヨハネの一章でイエス様が光であるっていうことについて言ってる3つのことを見ていきたいと思います。 The first one is this, is that Jesus is the true light. 一つ目はイエスは誠の光であるっていうことです。 In verse 9, it describes Jesus as the true light, says the true light was coming into the world. で9節ではその誠の光が世に来ようとしていたって言ってます。 And the word that translates true is the word real or genuine. ここでこの誠っていうふうに訳されている言葉は現実とか
本物とかそういう意味の言葉です。 And so, in other words, there are other things in this world that claim to be the light, but Jesus is the true light. ということは本当にこの世界にはいろんなものが光のふりをしていますけれども、イエス様だけが本当の光だっていうことです。 In what sense is Jesus light? ではイエス様はどういう意味で光なんでしょうか。 In verse 4, it says that in him was life, and the life was the light of men. 4節ではこの方には命があった。この命は人の光であったって言ってます。 So Jesus is light because in him is life. イエス様が光であるのはこのイエス様に命があるからです。 All things were created through Jesus, so he is the author of life. すべてのものはイエス様によって作られたので、このイエス様が本当に命を作った方です。 And there are actually, the New Testament was originally written in the Greek language, and there are 3 words for life in Greek. 新約聖書はもともとギリシャ語で書かれていて、そのギリシャ語には3つこの命を表す言葉があります。Bios, psuche, and zoe. バイオス、スケ、ゾエです。 Bios, that word for life, describes life here and now, the physical life. And this is where we get the English word biology. このバイオスっていう言葉が物理的な今ここで私たちが生きてる命みたいなのを表してて、英語の生物学か生物学を表すバイオロジーっていうのはそこから来てます。Tsuke is the word soul or the personality of one's life. And this is where we get the English word psychology. スケっていうのが人の魂とか人格っていうのを表してて、英語で心理学を表すサイコロジーはそこから来てます。But the word that John uses is zoe, 今日ここでヨハネが使っている言葉はゾエの方で which す。 refers to being alive. それはもう本当に生きてる、実感を持って生きてるっていうことを意味すること This で is す。 not merely living and breathing. It's not merely having personality. It is true, full, real life. それは単純に本当に生物として生存して息をしてるっていうだけではなくて、人格を持ってるってだけでもなくて、本当にしっかりと生きて本当に満ち満ちた人生を生きてるっていう意味です。 This life is what everyone is looking for. この命こそ全ての人が求めているものです。 Life is what someone is looking for when they go shopping again and again, trying to fill some sort of void in their heart. 何度も何度も買い物に行って何とか自分の中の虚しさを埋めようとするのはこの命を求めているからです。 Life is the happiness that someone looks for in romance. そして本当に恋愛の中で私たちが求める幸せっていうのもこの命を求めているからです。 Life is the satisfaction that someone hopes to gain through success or power. 成功とか権力から手にしようとしているこの満たされる心っていうのもこの命を求めているからそういうところに求めます。 And like the French philosopher Blaise Pascal pointed out, ironically, life is what everyone is looking for. Even the person who kills himself is actually looking for a satisfaction he could not find in this world. フランスの哲学者のパスカルっていう人がこの命こそ全ての人が求めているものであって自分を殺してしまう人でもこの命を求めてそれがこの世界で手に入らないと思ってるからそういうことになるんだっていうことを言ってます。 So life is what Jesus has in himself. そしてこの命こそイエス様が自分自身のうちに持っておられるものです。 And life is what Jesus offers to us. で私たちに与えようとしてくださっているものです。 Jesus talks a lot about eternal life. イエス様は永遠の命についてたくさん話しています。 But eternal life does not merely refer to the quantity of life, but to the quality of life. その永遠の命っていうのはただの長さではなくてこの命の質についてのものでもあります。 And Jesus says in John chapter 10, he says, I came that they may have life and have it abundantly. ヨハネの10章でイエス様は私が来たのは羊たちが命を得るためでそれも豊かに得るためですというふうに言ってます。 So Jesus came to show us a new way to live. なのでイエス様は私たちに新しい生き方を示すために来てくださいました。 But consider what Christmas has become. 今クリスマスはどうなっているでしょ The most jolly places in town are the shopping centers. う。この街で一番盛り上がっているところは大体この買い物する場所だと思います。 Because Christmas has become about finding life through material possessions. なぜなら今クリスマスっていうのは本当にこの物を得ることによって命を見つけるっていうことになってしまっているからです。 In contrast, Jesus said, Take care, be on your guard against all covetousness, for one's life does not consist in the abundance of his possessions. それに比べてイエス様はどんな貪欲にも気をつけ警戒しなさい。人が有り余るほど持っていてもその人の命は財産にあるのではないからですって言ってます。 So life is not something you can buy. なのでこの命っていうのはお金を出して買えるものではありません。 You will not find it in a store. お店で見つかるものでもありません。 You will not find it in a human relationship. 人間関係に見つかるものでもありません。 You can't find it on vacation. 旅行に行くことで手に入るものでもありません。 You will not find it through work, success, friendships, or through peace and harmony. 仕事とか成功とか友達関係とか誰かと一致を保つこととかで手に入るものでもありません。 And you and I are tempted to look for life in these things because these things are good things. They're not bad. 私たちが命をそういうものに見つけようとするのはそれが悪いものではなくていいものだからです。 The Bible says all good things come from God, but these good things are intended to make us look beyond the thing itself to the giver of life himself.
すべてのいいものは神様から与えられていると聖書は書いてありますけれども、そのいいものがある理由っていうのは、それをこう超えて本当に命を与えてくれる方をそれを通して見るためです。Life is a gift and it is only found in Jesus Christ. この命っていうのは贈り物であって、イエス・キリストだけが与えてくださるものです。And without Jesus, we stumble around in the darkness, groping for life in whatever way we can. イエス様抜きで私たちは本当に暗闇の中でさまよって、なんとか命が見つからないかといろんなものにこう手を出します。Really think about what I'm saying right now because I think that describes some of our lives. 今言ったことが本当に皆さんの中でも自分の今の生き方に当てはまるっていう方がいるんじゃないかと思います。Where you are lost in darkness and you're looking for life. 本当に暗闇の中で何していいか分からなくて、なんとか命を探そうとしている。And Jesus has come and he has shined the light of life in order to show you what life really is. けどもイエス様が来て、本当にこの命の光を輝かせて、命というのが本当に何なのか教えようとしてくれています。Number 2, Jesus is the light that gives light to everyone. 2つ目です。イエスはすべての人を照らす光です。As much as Jesus is a light that leads us to life, he is also a light that shines on us. イエス様は私たちを命へと導いてくれる光だけではなくて、私たちを照らしてくれる光でもあります。What happens when you've been in a dark place for a very long time and then all of a sudden a light shines? 長いこと暗闇の中にいて、いきなり光が差したらどうなりますか？ You close your eyes, you cover your face, you moan in discomfort. 多分目閉じてなんとか顔を隠してうーってなると思います。That is what is being described here in verse 9 when it says that he gives light to everyone. 9節で全ての人を照らす光っていうふうに言っているときはそういうことを表しています。Jesus came to shine on everyone in order to expose what is really there. イエス様はそこに本当にあるものを明らかにするために全ての人を照らすために来ました。I want to tell you a story, one of the scariest/funniest things that's happened to me. このセスの人生の中で起きたすごい怖かったけれども今思うと面白かったことを話します。A few years ago, I was changing my room, changing my clothes in my room. I didn't bother to turn the light on. で数年前にもう明かりをつけないで暗い中でこう部屋で着替えをしてました。And it was funny. I felt like the drawstring of my sweatpants kind of tickled my foot. でなんかスウェットパンツのこの紐みたいのが足をくすぐってきました。So I just, naturally just kind of kicked it off like that. なのでちょっと足を振って振り落とそうとしました。 And it was weird because then that string crawled up my leg. そしたらその紐がこう足を登ってきました。It's weird because strings don't normally move by themselves. 普通はそういうことないのでおかしいなと思いました。 And so I stepped back into the light from the hallway. なのでちょっと廊下に出てこう光に当ててみました。And it was a giant mukade was crawling up my leg. そしたら巨大なムカデが足を登ってきてました。Don't worry, I was very brave. けどセスはすごい勇気があったので、 No, not at all. I did what anyone else would do. I screamed and I knocked it off. っていうのは嘘でもう叫んでなんとかこう振り落とそうとしました。But see, that's what light does. Light exposes what is there, whether it's good or bad. 今日ライトはそういうふうにそれがいいものでも悪いものでもそこにあるものを光っていうのは明らかにします。 In verse 5, John wrote this. He said, "The light shines in the darkness, and the darkness has not overcome it." で5節でヨハネは光は闇の中に輝いている、闇はこれに打ち勝たなかったっていうふうに言ってます。 And the word that translates overcome is literally hold down or grasp. この打ち勝つっていうふうに訳されている言葉は元の言葉ではなんか掴むとかこう抑え込むとかそういう意味があります。 And in the original Greek language as well as in English, this expression can either mean to physically hold something down or to mentally hold down an idea. で元のギリシャ語でも英語でもそれはこう物理的に実際誰かを掴んだりこう抑え込むっていうのと、もしくはなんか概念としてこうなんか考え方とかを掴んだり抑え込むっていう意味とどっちもあります。 Which did John mean? ヨハネはどっちを意味したんでしょう。 Probably both. 多分どっちもだと思います。 When you turn on a light, the light overcomes the darkness. 光をつけるときにその光っていうのは闇にこう絶対勝ちます。 I mean, it'd be like a horror movie if when you turned on the light, if the darkness ate up the light. もし明かりをつけたのにこう闇がそれを飲み込んじゃったらホラームービーみたいになります。 That's not the way it works, is it? 実際はそうはなりませんね。 Likewise, Jesus has come into this world and the world has not overcome him. 同じようにイエス様はこの世界に来て、この世界がこのイエス様に打ち勝つということはありませんでした。 Jesus has come, he has brought the kingdom of God, and it will continue to spread until one day when Jesus comes again and wins the final victory. イエス様が来て、本当にこの世界に神の国を持ってきてくれて、それは本当にいつかイエス様がもう一度帰ってきて、最後の勝利を収めるまで広がり続けます。 The world is full of darkness, but the light of God will not be overcome. この世界は本当に闇で満ちていますけれども、神様の光が負けることはありません。 The world is full of hatred, violence, and war, but the peace of God's kingdom will prevail. この世界では本当に憎しみとか暴力とかにこの戦争とかが満ちていますけれども、神様の平和が最終的には勝ちます。 The world is full of slander, gossip, and bullying, but the love of God will win.
この世界は本当に悪口とか噂話とか本当にいじめとかが満ちていますけれども、神様の愛が最後は勝ちます。 Child abuse, sex trafficking, domestic abuse will not overcome. 本当に子供を虐待することとか、女性を物のように扱うこととか、本当に家庭内暴力とかが勝つことはありません。 The murdering of unborn children, the mistreatment of the vulnerable, and the social injustice of some living in excessive luxury while others starve. This will not prevail. 本当にこの弱者をいじめることとか、本当にどっかで飛んでる人がいるのにもう片方で貧しい人がいることとか、そういうことが勝つことは絶対にありません。 Aside from Jesus Christ, is there any real hope, not just wishful thinking, but any real hope that the darkness of this world will ever stop? この世界の本当に暗闇が終わるっていう希望、本当の希望はイエス・キリスト以外にはあるのでしょうか。 But in Jesus, we have the confidence that the darkness will not overcome the light. それはないですけれども、けどイエス・キリストにあって私たちは決して暗闇が光に勝つことはないっていうことは言えます。 Jesus came as a light, but the world did not grasp him. The world does not understand him. イエス様は光として来たのに、この世界はこのイエス様を理解せずに、イエス様を本当に打ち勝つことはありませんでした。 So light divides those who love the light and those who hate the light. で、この光っていうのは光を愛する人と光を憎む人っていうのを分けます。 Later in chapter 3, Jesus says this, 後で3章でイエス様はこういうふうに言います。 and this is the judgment. The light has come into the world, and the people love the darkness rather than the light because their works were evil. For everyone who does wicked things hates the light and does not come to the light, lest his works should be exposed. But whoever does what is true comes to the light, so that it may be clearly seen that his works have been carried out in God. その裁きとは、光が世に来ているのに自分の行いが悪いために人々が光よりも闇を愛したことである。悪を行う者は皆光を憎み、その行いが明るみに出されることを恐れて光の方に来ない。しかし真理を行う者はその行いが神にあってなされたことが明らかになるように光の方に来る。 People didn't want the light. 人々は光を求めませんでした。 It hurt their eyes. 自分の目が痛くなるからです。 They wanted life, but they wanted what they defined as life and on their own terms. 命は欲しいと思っても、それを自分のやり方で、本当に自分が求めている方法で手に入れようとしました。 When someone first encounters Jesus, they should thoroughly investigate what Jesus taught and the claims that he made about himself. 最初にイエス様に会った時はもちろんこのイエス様がどういうことを教えて自分について何を言っているのかっていうのをしっかり知る必要があります。 But ultimately, when someone decides not to follow Jesus, it is almost always because they do not want Jesus telling them how to live their life. でも最終的に誰かがイエス様を信じないって決めるときに、それはほとんどの場合、このイエス様に自分の生き方を教えられたくないっていう心から来ます。 Jesus shines on everyone. So even for those of us who call ourselves Christian, what does the light of Jesus expose in our lives? イエス様は本当に全ての人を照らす光なので、自分はクリスチャンだっていう人のことも照らします。 Do we love the darkness or the light? で、それは自分が光を愛しているのか闇を愛しているのかっていうのを明らかにします。 The light of Jesus shine as it shines on your bank statement, 皆さんのお金の使い方にイエス様の光が照らすときに、 as it shines on your web browser history, インターネットで何を見ているのかを照らされるときに、 on the priorities of your calendar. 自分の時間の使い方が照らされるときに、 What is revealed? それは何を明らかにするでしょうか。 The difference, however, between a Christian's life is not the absence of sin, because we all have sin. けどもクリスチャンの人生の違いっていうのはそこに罪がないっていうことではありません。なぜなら私たち全員が罪を犯すからです。 The difference is, do you respond to the light with repentance and faith? そこでの違いは、この光に対して悔い改めとイエス様への信仰を持って答えているかということです。 Jesus exposes our sin, but he doesn't do this in order to condemn us. イエス様は私たちの罪を明らかにしますけれども、それは私たちを責めるためではありません。 He does it to heal us. そうじゃなくて癒すためにしてくれます。 Jesus exposes our sin, but he also dealt with our sin when he went to the cross. それはイエス様は私たちの罪を明らかにしますけれども、同時に十字架にかかることによってこの罪の解決を与えてくれたからです。 Jesus died on the cross for our sin. イエス様は私たちの罪のために十字架で死なれました。 And 3 days later, God raised him from the dead. そして3日後に神様がイエス様をしっかり蘇らせました。 Jesus came into the world to bring light into our life through his death and resurrection. でイエス様がこの世界に来たのは、その死と復活を通して私たちの人生に光と命を与えるためです。 Finally, number 3, Jesus is the light that must be received by faith. 最後の3つ目は、イエスは信仰によって受け入れる光です。 Many do not like the light, たくさんの人が光を好きじゃありませんでした。 but, as verse 12 says, but to all who did receive him, who believed in his name, he gave the right to become children of God.
けれども12節が言っているように、しかしこの方を受け入れた人々、すなわちその名を信じた人々には神の子供となる特権を与えになった。How you respond to the light of Jesus reveals if you are a child of God. 自分がどういうふうにこのイエス様の光に応えるかっていうのが、自分が神様の子供かそうじゃないのかっていうのを明らかにします。What does it mean to be a child of God? では神様の子供であるっていうのはどういうことでしょうか。 In the sense of identification, it's another way of saying that you are a Christian, that you are saved, that you are a follower of Jesus. これはクリスチャンであって救われていてイエス様についていってるっていうことです。 The significance is that God adopts you into his family and he loves you as his own child. 今日ここで大切なのは、神様が自分の家族に迎え入れてくれて自分の子供として愛してくださるっていうことです。 It's worth mentioning that Jesus is called the only son, but we are called children. で聖書ではイエス様は神様の一人子だっていうふうに言われてますけれども、この子供っていうのは英語だとチルドレンになってますけど複数形です。Becoming a child of God does not mean that we are elevated to the place of deity, but it does mean something much better, that we are loved by the deity, by the only true God. なのでこの神の子供となるっていうのは自分たちが神になるっていうことではないですけれども、それよりもはるかにいいこの神様によって愛する子供として愛してもらえるっていうことを意味しています。 For me, the holidays of Christmas and New Year's reminds me of good memories with my family. セスにとってクリスマスとかこの新年とかのホリデーのとこと思い出すと、この家族たちと過ごした時間っていうのを思い出され I ます。 love my family. 家族大好きです。In my family of origin, I have mom, dad, sister, lots of aunts and uncles, many, many cousins. もともとこの両親がいて、妹がいて、またたくさんおじさん、おばさん、いとこたちがいます。And when I was younger, the best Christmases was when everyone would come into town. で子供の頃の本当に最高のクリスマスの過ごし方っていうのは、その親戚がたくさんこう集まることでした。One year, everyone stayed at our house, and it was absolute chaos in the good way. ある時親戚みんながこのセスの家にやってきて、本当にすごいいい感じのカオスが生まれたことがあり And I ます。 remember sitting down to a huge Christmas feast. でもみんなですごい大きなクリスマスのお祝いをしました。 My parents had a really long dining room table. で両親の家にはすごい長いこのテーブルがありました。 And then we put 2 or 3 other tables at the end, so everyone had a seat around the table. でしかもそれに足して2、3個テーブルをつけて、本当に全員が一緒に座れるようになりました。 And I remember that feeling of belonging, of being at home. でその時に本当に家にいて属する場所があるっていうことを感じました。 The feeling of love, of just enjoying everyone's company. 本当に愛があって周りの人と一緒に時間を過ごすのを楽しむっていう感じがありました。 It's still, to this day, one of the very best memories of my childhood. で今でも本当に子供の頃の一番いい思い出の一つです。 And I want to create a similar loving family environment for my wife and kids now. で今は本当に自分の妻と子供たちに同じような愛の環境を作り出したいと思ってます。 Now, I know that some of you don't have that. もちろん皆さんの中にそういう経験がない方もいると思います。 And honestly, it's not the same for me anymore either. で先生にとってもその状況は同じではありません。I haven't been with my extended family on Christmas for over 15 years. 15年以上この親戚とクリスマスに会ったこともないですし、 My grandparents have died. おじいちゃんおばあちゃんも亡くなりました。 Things change. 物事は変わっていきます。 But God's house is like a house at the holidays with family, only even better. けれども神様の家っていうのは本当に最高のクリスマスとかこのお正月とかに家族で集まるような場所で、しかもそれよりもいいものです。 And God is inviting each one of you to become his child and to sit at a place around his table. そして神様は皆さん一人一人を本当に自分の子供となってこの同じ食卓に座るようにと招いておられます。 And the invitation is for anyone who will receive Jesus by believing in him. でそれはこのイエス様を信仰によって信じることによって受け取ることができるものです。 And this means welcoming Jesus into your life on his terms. それはイエス様が言われているようにこのイエス様のことを自分の人生に迎え入れることです。I think about the town of Bethlehem when Jesus was born. 少しイエス様が生まれた時のベツレヘムのことを思ってみてください。 All the inns were full. で旅館とか全部埋まってました。 Mary and Joseph going around knocking on the doors. Is there any room for us? The baby is coming. でマリアとヨセフは赤ちゃんが生まれそうです。部屋は空いてませんかっていろんなところ回りました。 And door after door shut in their face. でも次々と目の前にドアが閉められていきます。 As long as you are waiting to decide to believe in Jesus, he is waiting. He remains waiting outside. 皆さんがイエス様をまだ信じずにこう待ってる間、イエス様もずっと外でまだ入れずに待ち続けています。 As long as you are not currently receiving Jesus and welcoming him into your life, into your heart, you are actively rejecting him. 今本当にイエス様を信じて自分の心、自分の人生に迎え入れようとしてないならば、それは本当にイエス様のことを退けて外に出そうとしていることになり And ます。 so we must open up the door of our heart to Jesus and welcome him in. で本当に心のドアを開いてイエス様を迎え入れる必要があります。 But be warned, because he's not an easy house guest.
けれどもこのイエス様はその簡単に思い通りになるようなゲストではありません。 Have you ever had a house guest who changed your routine? 家に遊びに来た人に生活リズム崩されたみたいな経験ないでしょうか。 We don't like that. We like things to remain just as they were. 私たちそういうことが起こると嫌だなと思います。 But Jesus will come into your life and he will rearrange the furniture. 今日イエス様は家に入ってきて家具の場所を変えたりします。 He's going to change your schedule. でもスケジュールも変えられま He's す。 going to change your priorities and your values. 自分の本当に価値観とか優先順位も変えられます。 He's the Lord, so his way goes. 今日イエス様が主であるので本当にそれが一番いい方法です。 It's like having a king stay at your house. He gets your bed. You're sleeping on the floor. でもそれは王様が自分の家に来るようなもんで、そしたらもちろん王様がベッドに寝て自分は床で寝るかもしれません。 He gets your best. でも一番いいものは王様のものになると思います。 You're waking up early to serve him. でも自分は朝早く起きてその人に仕えると思います。 And that's exactly how it should be. それは本当にイエス様の場合もそうであるべきです。 Because that's how we find life, abundant life. 何は実際にはそうすることによって本当に命が満ち足りる命が手に入るからです。 Darkness is death. 暗闇っていうのは死です。 Jesus is the light who has come to give us life. けどイエス様は私たちに命を与えるために来てくれた光です。 So how are you going to respond? 皆さんはどういうふうにこのイエス様に答えるでしょう。 Maybe you're here, you're a Christian, and you need to let the light of Jesus shine into a new area of your life. もしかしたらクリスチャンの方では今まで本当にイエス様の光を照らしてなかった人生の部分にその光を照らす必要があるかもしれませ There ん。 are certain areas in your life that you've allowed him in, but there are other areas that you've kept hidden away. How you spend your money, how you deal with your で relationships. ここにはイエス様は入れるけども、ここは隠しとくみたいな、どうやってお金を使うかとか、どういうふうに人間関係を作るかっていうものがあるかもしれません。 And maybe today is time that you need to let the light of Jesus shine in that area of your life. もしかしたら今日本当にその部分にイエス様の光を輝かす必要があるかもしれません。 Maybe you need to let the light of Jesus shine through you. もしかしたら自分を通して他の人にイエス様の光を輝かす必要がある方がいるかもしれません。 Maybe it's that your neighbors, your coworkers don't even know that you're a Christian. 自分の近所の人とか同僚とかが自分がクリスチャンってことも知らないかもしれません。 And so maybe inviting them to the Christmas celebration is a great first step. もしかしたらそういう人をクリスマスのお祝いに誘うっていうのはすごいいい一歩になるかもしれません。 Maybe you're here today and you're not a Christian, but you hear Jesus knocking at the door of your life. 中にはクリスチャンではないけれども、本当にイエス様が自分のことを本当に自分の心を叩いてるなと思う人もいるかもしれ You ま are せ in ん。 the inside, you are in darkness, but you can see his light shining around the cracks of the door. では暗闇の中にいるけれども、この暗闇の隙間から、本当にドアの隙間からイエス様の光が見える。 And today is the day to let him in. ぜひ本当に今日イエス様を入れてください。 Let's pray. お祈りします。